Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Kembali lagi di channel ini, Mindset, berbagai tutorial, berbagai tips seputar digital marketing dan juga tips-tips kekinian. Apa kabar kalian semua? Semoga selalu dalam keadaan yang terbaik. Pada kesempatan ini kita akan sharing tentang website yang bisa kita gunakan untuk menggenerate audio ya, atau voice dan juga text to speech. Oke, kita langsung ke websitenya ya. Nah, kita bisa masuk ke website 11labs.io ya. Di sini kita bisa menggenerate suara dan juga text to speech. Di sini banyak sekali fitur-fitur yang bisa kita gunakan. Dan ketika kita sudah mendaftar 11 Labs, itu kita mendapatkan kredit sebanyak 10.000 ya. Nah, itu akan recharge itu setiap bulannya atau terisi kembali itu setiap bulannya. Nah, di 11 Labs ini fitur-fitur yang bisa kita gunakan salah satunya adalah text to speech, kemudian voice changer, sound effect, studio, dubbing, conversation AI, dan juga masih banyak yang lainnya. Kalian bisa mengecek sendiri di websitenya. Nah, contohnya ini ya, text to speech. Seperti yang kita tahu, text to speech yaitu kita gunakan untuk membuat tulisan itu menjadi sebuah suara. Dan ini kita bisa melihat di sini ada tempat untuk mengetik teksnya, dan di sini itu kita bisa memilih suaranya. Nah, kalian bisa explore sendiri. Dan di video ini tadi kita lebih spesifiknya ingin membuat suara efek ya, atau sound effect yang kita hasilkan itu dari prompt. Nah, seperti biasa kita langsung masuk ke ChatGPT untuk membuat prompt sound effect-nya. Kita ketik perintahnya dulu. Ini kita sudah siapkan perintahnya. Nah, kita akan membuat sound effect itu suara ayunan saat bermain lompat tali, suara menendang bola, serta suara hentakan bola saat bermain tenis meja. Nah, ini kita langsung enter dan akan dijadikan prompt oleh ChatGPT seperti ini. Dan setelah promptnya dibuat oleh ChatGPT, kita tinggal mengcopy pastenya ke 11 Labs. Nah, ini kita copy, kemudian kita paste di bagian sound effect di sini. Nah, kita describe your sound effect and then click generate. Nah, ini kita klik promptnya di sini, kita masukkan promptnya di sini, kemudian generate sound effect. Nah, kita akan terpotong sebanyak 200 poin. Nah, ini akan terisi per bulannya, jadi maksimalkan penggunaannya. Nah, di sini kita bisa mengatur durasinya. Nah, ini kita pilih automatically pick the best line. Panjangnya ini kita memilih otomatis. Nah, jadi sound effect-nya itu suaranya otomatis. Kita bisa mengaturnya tadi di sini. Nah, setelah oke, itu kita klik generate sound effect. Nah, untuk apa sound effect ini? Nah, sound effect ini bisa kita gunakan saat kita mengedit video, ketika kita membutuhkan efek-efek tertentu dan di video itu sulit mendapatkannya, kita bisa menggenerate-nya di sini. Dan setelah kita mendapatkan hasilnya, kita pilih yang terbaik, kemudian kita masukkan ke dalam video yang kita edit tadi. Contohnya di video kita yang sebelumnya ya, video yang short untuk membuat gambar AI, itu kita menggunakan sound effect-nya dari 11 Labs ini. Jadi kalian bisa memanfaatkan ini untuk video short yang kayak kemarin ya, yang seperti yang di video sebelumnya, video yang gambar video yang karakter sigung itu. Nah, disitu sound effect-nya kita buat dari sini. Nah, kemudian untuk hasilnya ada 4 ini ya. Nah, kita bisa memilih mana yang terbaik. Nah, ini kita pilih yang nomor 1 saja. Kita bisa juga memotong-motongnya ya. Misalnya panjangnya di sini 20 detik, kemudian kita butuhnya 3 detik. Nah, itu kita bisa memotongnya di software editing, misalnya di Filmora, di CapCut itu menjadi 3 detik atau beberapa detik seperti itu. Nah, kalau sudah oke, kita tinggal mendownloadnya di sini. Nah, kalau ingin membuat prompt lain untuk menghasilkan sound effect ya, kita tinggal membuatnya secara bertahap seperti ini tadi. Nah, otomatis ketika kita memasukkan lagi, maka akan diproses seperti yang pertama tadi.
Nah, seperti ini untuk hasil yang kedua. Kita bisa memainkannya lagi. Nah, mungkin yang cocok kita pilih yang nomor 4 ini. Nah, ini kita langsung mendownloadnya. Nah, seperti itu ya caranya. Nah, kita copy paste promptnya dari ChatGPT. Kemudian setelah kita kopas itu kita masukkan di sound effect dan kita siap menggenerate soundnya dan kita download jika sudah selesai. Oke, seperti itu tadi. Kalian bisa juga mengeksplor tool-tool lainnya yang ada di Eleven Labs ini. Nah, mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk Anda semua, untuk kalian semua. Jika ada kritik, saran, atau pertanyaan, silahkan kalian cantumkan di kolom komentar. Akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you. Just hold on to the now. Tomorrow's not promised, so take the leap. Life is the treasure that's yours to keep.